Чӑваш Республикинчен ҫар училищисене вӗренме кӗрекенсем йышлӑ. Ҫакӑ ҫарпа патриотла воспитани парас енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерствин ӗҫченӗсемпе тӗл пулнӑ май калаҫрӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри ҫамрӑксене ҫарпа патриотла воспитани парассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине каларӗ. Арҫын тивӗҫӗ ҫӗршыва сыхласси, ҫирӗп те тӳсӗмлӗ пулма вара ачаранах хӑнӑхтармалла. Чӑваш Енри патриот клубӗсем, шырав отрячӗсем, ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗ ыттисемшӗн тӗслӗх. Хӑнасем республика опычӗпе ҫӗршыври ытти регионсене те паллаштармаллине каларӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫарӗн патриотла воспитани енӗпе ӗҫлекен канашҫи Владислав Синкевич Чӑваш Енри командӑна Ҫамрӑк арми ятпа иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри ҫарпа патриотла юхӑмӗн слетне хутшӑнма сӗнчӗ. Вӑл ҫу уйӑхӗнче Мускав облаҫӗнче иртӗ. Халӗ ҫамрӑксем республика чысне хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ.